Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ cɛt gua̱n kɛ gat kɛ yiem buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kɛ run waŋ kä America kɛn Canada kɛ wäär kä Australia kɛn Asia kɛ ciaŋ. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn Nuɛr bay gua̱n diaal ti yɛn thi̱n. Mëë ca kɔn lat ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir ɛn ɣöö bɛ kɔn pin ɣöö banɛ nyuaŋ nɛn i̱ Yecu lat. Cuɛ kɔn tëër ko̱r mi di̱i̱t cu jiɛɛt ɛ lo̱c nikä jɛ kɛ ciöt Kuɔth. Ca ben nyɔk ɛ wut mi cɔal i̱ Joe Gilɛ kɛnɛ nɛɛkɛ i̱ ci kɔn ko̱r mi dee lat ci jiɛɛt ɛ lo̱c nikä kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Lar ɛ Nyabur Jiök dee kɛ liw lar jɛ tɛ̈th lɔaac ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä Dhɔrji̱kɛny. Ci Kuoth Nhial ɛ lar rɛydiɛn i̱ kɛn ɣöö thil bi raan lat i̱ ci bi jɔc kɛ ciöt Kuɔth. Nyɛ jäŋ ɛmɛ kec ka̱ny ni cieŋ ɛ ɛn ɣöö kɛn Nuääri ɛ la kakä mec ti̱cnikiɛn. Mɛ cuk ben ni ja̱a̱ŋ ɣɔɔ ca kun ɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛl mi nhɔak ɛlɔ̱ŋ. Kɛl mi nhɔak ɛlɔ̱ŋ mi ci Kuoth cuŋni cä la̱t tɛ̈th lɔaac ɛ Kuoth i̱ cual i̱ Kuoth döör Nuääri mɛn i̱ cä la̱t tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔdɛ. Ji̱n mi tëë mi wuur cɛ mi ca lar rɛydiɛn ji̱n ca wee ji̱n mi tëë mi wuur kɔɔr ran i̱ Kuoth Nhial wuur kɔɔr. Bär mi nhɔk Kuoth ɛ ci riɛk ji̱ Ethiopia kɛɛliw cɛ pɛn dee run. Ɛ cikɛ kɔn Nuäärɛ. Mundan ɛ mun gua̱ndɔɔŋnikɔ. Cia nɛn cieŋ ɛ dan ɛ ca la duŋ Gambɛl mɔ. Wut mi cual i̱ Cuɔl Jɔw wi̱i̱ ɛn i̱ cua ka̱m raar ɛn i̱ cia nɛn. Kä kɛ kɔn Nuäärɛ. Wut ɛmɛ mi cual i̱ Ki̱i̱r Kakɛ mɛ kuan ɛ cɔl i̱ gaat Ki̱i̱r kɛ jɛ mɔni. Ɛn i̱ cia liŋ. Thilɛ yi̱ thörɛ kä Gambɛl yɛn bär jɔɔc ni ɣöö kɛ yɛn ja̱. Ba yɛ ku juɔc ni ŋɔɔk ɛ tämɛ ni mi ku yɛn ɛ nhɔkɔni. Ŋɔɔk ɛ tëë nyaadun ɛ cäŋ ɛ lat ɛn ɣöö i̱ mi thol yɛn kɛ tämɛ bär thilɛ kɛ mäc ciɛ ma̱ri ɣöö kac raan kac ci bɛ ben jɔɔc ɛ kɛl mi gua̱a̱ lo̱ŋ mi la Kuoth ɛ la̱t tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ. Ɛn pan cä la̱r yɛn ɣöö kɛn bär cikɛ ben thoŋ mi tëë ram mi cië yɔt ɛ kɛ. Kɛn cikɛ ben la thuɔ̱k. Kä ber kɔn kä ja̱ŋni kɔn rɛy wi̱c mɔ mi cɔal Pagaŋ ɛn cikɛ ben. Dee kulɛ bɛl i̱ kumɛ a i̱ ɣöö ci mec kɛ ɣöö thop ɛ luäth cieŋ ɛ cärɛ kɛ gat. Kä mɛ kä dec Salva Kiir. Kä jɛ nɔn ca gat kɛ cup bä näk. Jɛn dee ben. Kɛ ɣöö kɛn mi tëë thop ɛ cieŋ ɛ dan tëë kä mɛ kumɛ ɛ kɛn cu kumɛ kulɛ jiɛɛn ɛ kä tɔ̱ni ba gat Ethiopia bakɛ bä näk kɛ kɛ. Duundɛ ŋa̱c jɛ dee tɔ̱ a bi cɛ bi niɛn. Min ca tɔ̱ wee cɛy-tan mi cɔal i̱ bar bi Kuoth cuŋni jɛ luɔcä kɛ ciöt Kuɔth. Kɔn pal ni Kuoth mi tëk. Ɛn bä kur mi̱th bä ba lat i̱ yɔk kɛ ɣöö gaat kä ka rɛy köör thilɛ gua̱a̱th mi lät kɛn kur mi̱th. Ka rɛy köör. Dhɔl ka rɛy köör. Ŋäc kɔn mëë ci tuɔɔk pan rɛy wecdan thɔ̱ŋ mini kä Lɔw Nuäär. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ tɛ̈r raan kɛn ji̱ rialikä pi̱c ɛn ɣöö bikɛ Nuäär mak kɛ ko̱r mi thiɛk thiɛk. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial la däkä kɛ la ja̱ duec ɛ wi̱i̱diɛn. Kuoth ja̱ bɛ la duec ɛ wi̱i̱diɛn bɛ liŋ di̱t ɛmɛ nyɛ jäŋ ɛmɛdan. Yɛn ɛ guur ni ŋa̱t yɛn ɛ guur ni wi̱c Joe Gilɛ. Dhɔn Nuäär ɛmɛ inɛ dee ba̱ny raan ni ŋa̱t raan ɛ dee tuɔɔk. In Nuɛr ba dee bä nɛ kun kulɛ nyuɔth ba kul bä nɛn kä nɛy diaal. In ya dee päl wec Nuɛri ca päran. In ya dee päl wec Nuɛri ca päran. Ɣän ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kuäär malä. Ko̱mi ca duɔ̱ lat kä ci Kuoth ɛ cu lat ɛ ca jɛn gua̱a̱r di Kuoth dee yɛ lat tɛth lɔaac. Ɣän nyam mi ca yi̱r ɛ Kuoth Jawuba. Tin diaal lat kɛ kä gaatkä mi la lat ni ɣöö Baibol ɛmɛ bi ŋän ɛ bä raar kɛ jɛ ɛn mama mual diaal. Ciɛ Baibol mi lat ni baŋ lat ni thuɔ̱k. Luaak Kuɔth ɛ pan ɛ cia waŋ. Bia waŋ ni yɛn diaal yɛn bär ɛ ciöt Kuɔth. Ko̱ cu nyɛ bär lä kɛr lar in ɣöö Nuɛri thilɛ Kuoth cu bɛl i̱ Kuoth ɛ caŋ nɛy. Riɛk in cia ku nöŋ rɔ̱dun kɛ lɛpdun ɛmɛnɛ. Mi cɛ lar kä Baibol ji̱ mi ciök kä dhieec ɛn ɣöö guɔ̱k lɛp. Mi ci lɛpdun ku dueec kuɛ ja̱ ŋuɔc ɛ kui̱cɔ kɛnɛ kui̱cɔ bia waŋ cär kɛ cuec luaak Kuɔth ɛ pan ɛ cia waŋ. Bia waŋ cär kɛ cuec luaak Kuɔth ɛ pan ɛ cia waŋ kɛ ci nɛy dee lat kɔn Nuɛri ci nɛy luaak Kuɔth Nhial dee waŋ. Luaak Kuɔth Nhial puɔ̱ny ci nɛy dee waŋ dee tɛn ɛ kɛ ram mi ciec ji̱ mi nɛy tɛr yɛ nɛy dee cop kä luaak Kuɔth Nhial. Kɛ thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k ci nɛy dee la̱t. Kä pan ni cia la̱t bia waŋ cärä kɛ luaak Kuɔth Nhial dee cia waŋ pan. Mi bar mi liŋ thoŋ Nuäärä liŋ ɛn ni kuurä nyam mi gɔaa ɛ mi ji̱ ram mi kärɔ dar rɛy riɛk ɛn mɛm la̱t kɛ wi̱c ji̱ wi̱c gel mɛnɛ. Mi ci rɔ cak dal ɛ thi̱n bia waŋ cärä kɛ luaak Kuɔth dee cia waŋ pan. Dee tɛ̈th lɔaacdä mi lɛw dee lar gaat Nuääri diaal kiɛ gaat Ji̱käny. Kɛ mëë ci tuɔɔk kä kɔn pan. Ɛ Kuoth Nhial kɔ family ni diaal tin ci gaatkiɛn tëënikiɛn jiɛn. Wut la li̱w ɛ gua̱a̱k kuën bä la riɛn. Ko̱n la näk ɛ ni ɛ kɛn wuni ŋɛny ŋɛny dual dual kɛn ci ŋal ɛ li̱w tɔ̱ni. Ram mi ci ji̱k ni wä bɛ ja̱l kɛɛl kɛ riɛk wecdiɛn kɛn i̱ la ŋal nakä. Jɛ luaac mi di̱t känɛ kɔn te pan. Duŋni ɣöö gat i̱ bä ca kɛ col cikɛ rɔ col. Ko̱ cɛ ben ɛ thiɛk ɛ ko̱r ɛ pan ca nɛn kä canɛ kɛ joc ni kɛn diaal. Ɛŋu dee ku la jiɛl luaacdan ɛnɔ wut la li̱w kɛ ko̱r. Cɛ Kuoth ca ko̱r bɛ wec gua̱a̱n bɛ gaŋ. Ji̱ ram mi te to̱o̱c jɛ tämɛ ni min rɔɔdu dhɔɔl. Kä ji̱ ram mi luäŋ pal pal i̱ ce̱tkɛ kua̱c luaac kɔn nhial. Kɛ ɣöö kɛn ti di̱i̱k ɛ ti lät. Ala Kuoth Nhial tiɛn mi bia la̱t kɛ tɛ̱̈ yɛn bärɛ ci ben jɔɔc bi Kuoth cuŋni ja no̱ŋ nhial inɛ. Bi Kuoth cuŋni a no̱ŋ nhial mi nhɔk Kuoth ɛ. Kumɛ Gambɛl ɛmɔ mi ca yɛ kuany cäŋ a kɔm mi ba däkdiɛn cia dee jek i̱ ciöt Kuɔth. Kä Ethiopia ni a puɔ̱ny kɔam mi ba däkdiɛn cia dee lo̱ŋ ni a jek. Kɛ Ethiopia tɛn i̱ te thi̱n ci yɛn kärɔɔdun kɔn i̱ kɔn cin la a la nɛy ti cop dhieec. Ti te kä Gambɛlɛ. Gambɛlɛ dan gua̱a̱r dee kɔn la̱t ni jɛ cia nhɔk ni wä wi̱c dee la̱t kɛ ɣöö yɛn thil mi luŋ yɛn ɛ kɛ ɣöö dee yɛ la̱t kä wec. Cia kuäär jek ɛ tɛn ɛ kärɛw kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ kua̱c lɔaacdɛ wiaa kä zero. Kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ kua̱c lɔaacdɛ wiaa kä zero. Kɛ ca lar ɣöö cap jiääk luɔc ɛ cap jiääk. Nakä jɛ lo̱ŋ ɣöö ca ja̱l i̱ wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ɛ nuŋ bär. Yɛn nɛy diaal politician ni ram mi wä kɛ giɛk bi kɛn ɛ lat kɛɛl kɛnɛ ki̱i̱r. Kɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn gaat ki̱i̱r kɛ thuɔ̱k ɛn i̱ cia rɛn kä dho̱l ɛ pan ɛ ci dhɔl ɛ ɣä käp rɛy yiëër. Mɛ jɛn i̱ ɛ dho̱l cieŋ kuek ɛn i̱ ca jiök ɛ ber ɛn ɣöö wär kɛ wä guic dhɔl gua̱r ɛ dhɔl thi̱n. Ɛ la dhɔl raan mi cia käp ɛ cin bi jiökni yɛn nakä jɛ duŋni ɣöö dua̱a̱c jɛ ɛ bia wi̱c ber ɛn tekɛ jɛ ɛ bia ka̱m raar kɛ duec. Jɛn i̱ wuni jal i̱ ni mëë cɛl ɛ pan. Ci lɔ tiɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ gaat kä kɛ yɛ. Dhol nan ɛ kɛn kɔn cieŋ bi cök. Ɛ jɛn kuɛ kɛnɛ waŋ ta̱a̱ thi̱n ɛ raan cieŋ waŋ. Kɛ thiɛp. Ɛ jɛn ɛ rɔ rac cɔl bi cök ɛ diɔ̱ɔ̱k. Mëë cia la̱t pan dhɔl cia mi gua̱a̱r la̱t la bɛ ka ka̱pɛ bi Kuoth ka käm yɛ dua̱c ɛ kɛ duŋni ɣöö cuarɛ kɛ näk. Raa la dua̱ckɛ ɛ ba wi̱c jäŋä ɛ ba wi̱c bär ɛ ba cu raar rɛydɛ. Ci rɛ kɛ dhɔl in tekä kɛ thɔŋ mini la bɛ raan dua̱c yɛ bia wi̱c ja̱a̱n ɛ ka̱m raar rɛydiɛn cakɛ dieth ɛ ja̱a̱ŋ dieth kɛ nɛy. Cikɛ dieth ja̱a̱ŋ dieth kɛ män nuääri. Kɛnɛ mɛ yɛn män ji̱n cieŋ mi cɔwdu politician i̱ wee support i̱ ber bia guic yɛn Kuoth Nhial. Kuoth in pal kɛ bia guic yɛn diɛ ɛ män i̱ yɛn pastor ni mɛ ka̱n jɛ la ala mi di̱i̱t cuarɛ la mi cak cak. Naŋ jɛ la mi di̱i̱t kɛ rɔ̱dun kɛɛl. Kuoth ɛ ca pal mëëdan kä ma ka̱n Yecu ɛ ti gey na lätdɛ. Ko̱mɛ wä na pal ni rɛy la Kuɔth wä na yac rɔ̱diɛn yac na rɔ nhiam Kuɔth mi ci raan jiäk ɛ te mɛ mëë cɛ lat in ɣöö cɛ päl ɛ kɛn guic kɛn Kuoth cak. Pan ci gat in mak thia̱ŋ nyɛ kulɛ ga̱a̱c in in ram mɔ bä ram dee raan tueth kɛ jɛ kɔn ɛ kɔn i̱ di Christian i̱. Cɛ ram mi lua̱ŋ kɛ tueth ɛ cä i̱ kɛn nööŋ i̱ mi dee kɛ riɛk bä lat kɛ jɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri bä lo̱c ni kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Tëë rɛy ciɛ ka̱n pan kɛ pal ti thiec kuac luaac Kuɔth Nhial ni ɣöö yiëë mal wä ni kä ji̱ kɛ di jäkä. Nɛy di a dapɛ nɛy di a yi̱r ɛ Kuɔth. Ɛn ɛmɔ. Puɔth in ɛmɔ. Gua lɔŋ banɛ video diɛn ku guic kɛ kɛn bɛr la ka̱ny ni a kɛ jɔ ci ji̱ South Sudan. Ɛn ɛmɔ. Puɔth in ɛmɔ. Ya. Ya, luac ciri. Luac ciri. Ya iko. Team 2. Luac ciri. Luac ciri. Luac ciri kɛ däk bi tuk yɛn. Wäär bi ji̱ yɛ wecɛ. A ni ca na wä kiɛn na kɛ. Ciri wier. Ɛ? Wabɛ, wabɛ. Isiana, magri, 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 umal. Umal, umal. Luac ciri. Kori garo ciro. Mare tieni wabɛ. Ka ŋɔl kɛ yɛ ka thɔa yɛ wal. Ŋɔla bät ci riwo, ci riwo. Icɛnɔ, tamam. Aŋiɛla. Ŋa̱t duɔ̱ŋ a ga̱a̱ŋ a thɛm. Ganca. Ni di thɛm. Bo̱ŋ a ba mɔy bi kit mal. Captain. Beri di. Thɛm. Bo̱ŋä, bo̱ŋä, bo̱ŋä. Bo̱ŋä, mana kɛ bo̱ŋä ba. Ana nyuak, mana nyuak kɛ rɛ, diɛl a rɛ. Ɛ guɛc. Thɛm. Ɛ wun a duɔ̱p a kɛn. Ani di amɛl. Ha? Ha? Ya zol. Ai, ai wili kɛ mana jɔnɛ. Ma rajul. Ca kɛ dɛgɛ. Nɛ mac bɛ ŋuɔlɛ dɔ bɛr. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ a liak tëë Kuoth Nhial. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö ca nɛn kɛ ɣöö ci kɔn nɛn tha̱a̱ŋ kɛn ruac kɛn ni kɛ thok jalam ni kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ja̱a̱ŋ, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ tɛɛth, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ bär kɛl kɛl ya kulɛ kɛn rɛydiɛn bä kä South Sudan. Ti kɔn kɛn ɛ ti nɛy ti kɛn ɛ ti bä kɛ jiöör. Kɛn ɛ ti jiɛn kä Pagak. Ja̱a̱ŋ ni jiɛn kä Pagak. Ti ci rɔ kulɛ mat. Ɛn i̱ cia thok jalam nɛn ɛn mi ruac kɛ kɛ. Tekɛ cin ma a wun i̱ jäl kɛn a pi̱i̱c ji̱n i̱ jäl kɛ kɛ. Ɛn i̱ kuäär mal i̱ puɔth ji̱. Kuoth do̱n wä rac jäl kɛɛl kɛ yɛ. Kuanɛ di̱t dan ɛ gua̱a̱ mɛ liŋ. Bɛ cuɔ gäk ɛ tɛl mi go̱o̱r wä bä lat ɛlɔ̱ŋ. Mi ji̱ ram mi ciɛ ji̱ video mɛ kuanɛ share kɔn diaal. Mi ji̱ ram mi lät kɛ gaat Gambɛl kɛɛl i̱ ji̱n i̱ wi̱i̱ ciɛ kɛ gek. A gat maar bi ki̱i̱r inaŋ. Ciɛ mɛ ciɛ video mɛ ciɛ ka̱m raar ca nɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä ca nɛn kumɛ Ethiopia kä ca nɛɛkiɛn kä pan canɛ kɛ nɛn. Bi ki̱i̱r inaŋ.